Lo alanglitum ekdom mane kopilo pupo, Arnam kardom. Kopi po. Asi jak tanglote karkli ta karkli kepetanglo pusi kipu. Sitame labangso ase kechak, labangso alopeng kerak lo abang. Kopi alopeng lo ne, kopi ase ne chinine dak latum. Non an arkli thekthedet. Padu abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum abang alopeng pangbuchok. Amat nanglitum nelitum jongsi se arkli nangji kipu tangte, nelitum akechak, alopeng kerak lo, kechak lo ase arkli nangji pute lopeng buchok lo, so lopeng vannoi. Thansi. Bisa, bisa. Lapen nimarli atum ekorte jir keluar. Lapen pini kachesong along ilitum abang ke phere athai ta ave, di ilitum aphan hala puke ya ho. Ba ilitum aphan nangketon nangkelang ko mane mana abang dan na ilitum aphan nangton nangkelang atum do. Lasi matha nangne ning theklong pen. Athe keton lang abang hala Karbi Anglong Administrative Department atum pen masi police, army ilitum aphan nangkepaton nangkepalang atum do. Lasi ilitum nangphere ingring nangne. Lasi ako isi abang ke la Lamprang lo, kai ma ke ilitum ke la kachesorsar rong ba pini ta hini hopan ke ingde ponbom nang, neli ke ajon ta thihek. Apotsi lam ta an ke ding lo ta avelo. Lapen isi abang ke nanglitum aphan ning pini kopulo ho. Ladak nelitum asong KATSSA aphan asong lapen KYC atum, KYA atum chelangsi, hala choran aphan sitame kethik do. Lapusi nanglitum kangchirlo pura, mane ning bibi thethe na pu alam le hadi. Ta, ok le sitame, ahok lo kachesong arat atum aphan, ilitum lang ejoi abang ke kachepi aphan kesitang do. Lapusi ithe thini, nelitum ahin pen sitame ningje pon ingtunglo, lasi ningbi nangne, labangso kachesong jitu. Ilitum ha, ningkan isi nangkeplenglo pini abang ke kachubai arni pulo. Council atum nangchak peme amat kachubai arni. Kachubai arni pute isi ke ning ke-oi di. Ilitum asap tame pu inek pon pamur pamar ta dopon nang neli pangbar ponpo. Ilitum ning kechedok jongsi ning chedok peme pen apinso abang arloso aphan chongthui tekangdet. Ako arloso sitame apinso aphan chongthui tekangdet pute ining oi-it do. Kali ma don ko. Di. So-arlo atum aphan ta sopinso atum ning chedok peme ka pen nanglitum aphan ta nangchongthui tekangdet. Nelitum sopinso atum aphan ta me nanglitum so-arlo atum ning nangdok peme ma nangchongthui tekangdet. Lapu tangte pinso arlo sitame ning ke-oi ning lut-it do. Lason thakthak si pini ilitum Karbi Anglong CEM ke jakong thetan putang. Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum ke alam chak kechak lote alanglitum ke chipapleng tang pu. Pen ako ne alanglitum methang mata chipu, netum ke ase chak tanglote karkli ta karkli kepetanglo pusi kipu. Sitame labangso ase kechak, labangso alopeng kerak lo abang. Kopi alopeng lo ne, kopi ase ne chinine dak latum. Non an arkli thekthedet. Padu abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum abang alopeng pangbuchok. Amat nanglitum nelitum jongsi se arkli nangji kipu tangte, nelitum akechak, alopeng kerak lo, kechak lo ase arkli nangji pute lopeng buchok lo, so lopeng vannoi. Thansi. Pirang ri mati. Amethang ahem angtar. Amethang ahem angtar arap. Kipangbo set a council atum hadi. Kopisi ning ejoi ni lang mati. Amethang arap along di. Arnam adovan alopeng kechak. Alopeng si chepangbo set a council pulo putangte. Kopisi ning ejoi ni lang mati latum. Lahelo don atum. Pini ke ladak kachesong ke ilitum pini ladak nangmatha thai. Therak ri ma ladak to chomjo. Lasonsi nangmathaji. Athe hala ruling gov atum aphan kekroi akorte ingjir atum abang ke Karbi hiyan ta lasonsi ilitum aphan nangjong tahai. Aning arlo matha tahai. Setame nelitum kachiningri abang ke nanglitum chitherak nangji, nanglitum ingring nangji, nanglitum chimatha peme nangji. Nanglitum akeng karjap konatsi nangtum nangkekarjaplo. Lapu thakthak Karbi Anglong lo. Pini nangli pen neli jongsi kevir lo pote nangli pen neli le kevir, neli vir rappet ji. Jut rappet ji. Tangte ilitum anta Karbi Anglong along Bihar pen kevang a-Bihari atum aphan, anke Bengal pen kevang a-Bengali atum aphan, Rajasthan pen kevang a-Marwari atum aphan le patta pinoi ti, longle pinoi ti pule kachisong kali. Karbi atum konane keduk kelak kachonam ave a-Karbi atum, konane a-forest along do pachom pacham atum aphan, latum aphan ta phru lap mati. Ahem phri lap mati pule kachipu ke kali mati dei. Nangkeklem thu abang latum abang ta keparli. Lasi Karbi Anglong tin along, Karbi Anglong tin, Karbi Anglong along kechari atum an ke pine amahang kethek ta kevang keparli nang atum apu. Mane rat atum kechopu eson, nangkeklempi eson. Lasi latum ke kaita urta. Non ilitum pini dak chisong tanglilo mati ho. Je ningkan isi lo don atum langnon, lake failure day pulo. Lake pini ke ladak ke failure day pulo, ta mane pini ke alangtum ke kepachobai arni, liar day. Kepachobai arni pulo. Ningkan isi lo. Labangso ningkan isi nangklem pipedet, nanglitum alamchak, rat angno lamchak peme nanglitum alamchak te pen chiklempedet pusi pini abang ke korte atum chipedoksi amuka ilitum Karbi Anglong CM helo jakong kethenei, alangliphan ke Chief Minister, Assam Chief Minister ta alang novet ha Korea ta dam thekthe. Assam Chief Minister he Korea ta dam thekthe, Japan ta dam thekthe. Ari ke chepon itum Karbi Anglong CM aphan mati dei. Apotsi CM ke la-an ajakong kethe pu ajoine si pini ke alangliphan Karbi atum ta methang arecho pu kachemansi peklemlo nang pusi karkli lo pini abang. Aning kachopamelo. Lata akaprek nangmatha thurong tahai mene mati. Komat ma lo nanglitum itum par Karbi Anglong arat itum kachetong abang ke, itum adutin ta labangso arni si do. Kali ma don tu. Pini ilitum kevang ladak kijui kali mati ho dei. Diphu town lo ladak aduk yang buang aduk chingdum nangkle itum kachingrum kali mati. Itum Karbi Anglong. Nangli longle, neli longle pu nang. Karbi Anglong le patta dolor dolor tame. Hala aron le pen kevang atum ke bang nangcherap-ilo pusi, ilitum ke kachisong kevang. Lason athak Jilangso along kedo korte ingjir, pisar, phusar. Atum ko-an lo ne atum kedo. Lapuson athak ante, hala Indira Gandhi da non train ali parai ke, lata forest lo. Hala puke para kona atum si doet lo. Ta plung lo ho. Plung thekthe. Lahelo. Neli kepuji abang apusi abang ke Karbi asar alamthe dei. Sitame council atum, aning kethe atum akaprek nangdinlok lakna, sitame lake asar alamthe binong, lake hala ke asar lapen sarpi atum aphan arjunon. Ketang dak ke biangpi. Kithi ke binokpi. Karbi asar alamthe do. Kali ba? Ketang dak ke biangpi, kithi nang ke binokpi. Nanglitum kecheplang ketang dak abang ke nelitum rat atum si nangthidun nanglo. Lasi labangso abiangpi ketang dak abang ke nelitum kapatang dak lo nang ne. Labangso binokpi kithi abang ke nelitum kapatang rat atum thidun nang ne. Pu pensi neli lam pin tong. Hello, alanglitum. Ekdom mane kopilo pupo, Arnam kardom. Kopi apot pulote Arnam kardom pulote ilitum ke ahirjume si kehangji mati dei. Lasi alanglitum ke kopi apotsi akardom lo pulote alam chak kachepaplengple pu pensi alanglitum pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan dhuna pen ar-usi alanglitum la mondir along aghonti ensi alanglitum karchopon lapuson asai sitame dengpon nangkoklo. Dengpon nangkok apot pi apot pulo pulote alangli alam chak kachepaplengpledet apot pusi nelitum aphan than pachiniponlo. Lasi mohor pen sitame nangtum aphan paklangponji aphan nelitum bor-iponpo. Langpon ingnot line lo. Ningkan isi pingan atum tengok lagi. Ningkan isi kedai ket kepek lo tangte, ako hai pingan yang hang dulu. Lapen si kepek lo. Ningkan isi kedai let lo te, alang ta ini lo. Lasi alangliphan pini itu. Ako kami kira keteng, alangliphan terbuat lo. Kadang sosial lo. Lasi lalo lang ekdom ardom group, ardom group an puthot labangso asai kepachun ponji aphan pulone, kopi pulone alanglitum karcho pon asai abang penang, pini abang ke keprek kek asonsi ilitum thek pon longlo. Lasi laso aphuthak sami nelitum arju ponpo, arju pon penang ilitum aphan nangthan pachini pon aphan si nelitum bor-i ponpo.